tere kõigile, te olete täna tulnud siia ilumessile, ilusõnum 2014, mis tegelikult toimub juba 18. korda ja minu kõrval on üks imeline naisterahvas, kes on seda ilumessi korraldanud juba 10 aastat, seega see on tema juubelimess ja mina tahaksingi Katrin Pihela käest küsida, mis on see messil väga uudsed, mida kõik inimesed võiksid vaatama tulla ja mis on see, mille pärast peaksid inimesed tee leidma siia ilumessile 2014? Aitäh Laura, sulle nii iluse sissejuhatuse eest. Ja 10 aastat on seda messi nüüd tehtud ja päris raske on välja mõelda midagi, mis oleks väga ainulaadne. Aga sel aastal on meie üks suur trump meie ilukliinikuga täna, mis sinna jõub meie selja taga, kus on kokku kogutud 11 erinevat ilukliinikut ja esitletakse kokku 24 uut ilusjaadet. Sellist asja ei ole tõesti varem olnud ja see on muutnud ka meie messipildi oluliselt kvaliteetsemaks ja innovatsioon paistab ilumaailmas välja nüüd juba nagu igalt poolt. Ma ütlengi siia vahele veel seda, et ma tõesti, mina olen sellel ilumessil nii kaua esmakordselt, et see ilu täna, mis need ilukliinikute näol on, see on tõesti, see on imetlusväärne, see on Katrin, sulle suur aitäh, et sa tegelikult oled toonud kõik need ilukeskused, kõik need innovatiivsed masinad siia täiesti tavaliste inimesteni, et see on ju tegelikult erakordne võimalus neid vaadata, neid katsuda ja küsida nõu ka spetsialistidel, kes annavad täiesti adekvaatselt ja väga professionaalselt nõu. Et ma usun, et see oli väga suur töö, mida sa oled ära teinud tänaseks, eks ju. Et kas sa kunagi tulevikus meenutad oma 10. aastat ilumessil hea sõnaga või pigem väga hea sõnaga? Kui ma muidu ei jää asjadega üldiselt rahule, siis selle aasta mess on nagu juba peaaegu see lagi, milleni ma olen tahtnud jõuda. Aga jah, tõesti oli päris raske neid arste siia kohale tuua ja teist pidi mõelda, et kas messi külastaja võtab seda ilukliinikute pakutavad veel omaks. Tihti lugu nagu natukene kardetakse seda, kui ütletakse ette skalpelli ja haiglat ja nii edasi, aga tegelikult on tänapäeval kõik palju lihtsam ja teostatav 1-2 minutiga, nii et tasub tulla kohale ja vaadata ja veenduda, et see kõik on nagu väga lihtsam. Mida lisaks endale ilukliinikutele kindlasti peaks messi külastaja veel vaatama, kuhu ta peaks minema, mida ta peaks kindlasti nägema? Kindlasti tasub läbi käia kõik messihallid, neid on meil selle aastal neli. Alustades siis siit põhisaalist, kus on koondunud kokku üle 200 erineva ilufirma. Ja mis on meil üks teine tugev suund, on looduskosmeetika, kuhu tasub kindlasti minna uudistama ja vaadata toidulisandeid, naturaalsed kosmeetikad, kõik võimaliku sellist tagasi juurde lahendust. Ja ütlesi, minu suur lemmik on kindlasti moekoht, kus on koos selle aastal 25 Eesti disainerid. Nagu ka sinu seljast näha on. Jaa, absoluutselt. Et kindlasti tasuks üle vaadata ka kohalike Eesti disainerite pakutama. Jah, mina võin siia lõppu lisada seda, et olles tänavu esmakordselt seotud ilumessiga nii lähedaselt, et Katrin Pihela andis mulle võimaluse seda mingil määral eks ju juhtuda koos Xenia Fokiniga. Ma väga tänan siin selle võimaluse eest, sest mina kui naine leidsin siit messilt lisaks erinevatele kliinikutele. Ma leidsin erinevaid šampoone, balsameid, juuksehooldustooteid, kehaooldustooteid. Ma tutvusin erinevate Eesti disainerite loominguga ja ma võin öelda, et ma järgmisel aastal 2015 tulen siia tagasi väga rõõmsalt. Nii et soovitan kõigil siia tulla, vaadata oma silm peale visata, sellepärast, et oma silm on kuningas. Nii et Katrin Pihela, suur aitäh sulle, sa oled saanud hakkama imelise messiga ja ma võin täiesti julgelt väita, et see ei ole ainult minu arvamus. Nii et aitäh! Te olete kõik messile oodatud. Thank you.